Siema, z tej strony Procent, to jest kolejny odcinek z gry FIFA Mobile, już chyba nawet 9. I dzisiaj zrobimy sobie też mały opening, ale do tego zagramy jeszcze Live Event 1, ponieważ jest ciekawy. Dobra, zaczniemy od Daily Player Pack. Tutaj będzie brąz, jak zawsze. Celebration, Team Celebration. I co tu ma być? Co tu będzie? A, czyli tu są tylko taka rama, ładnie. Teraz tutaj Future Film Action Poster. Action Poster, ale to nie to. To takiego czegoś nie chcę. Level Up. Dajmy Level Up. Tana. Spoko. To teraz to. Ticket Step Pack. To jest jedna z ciekawszych paczek. 500, 150, 150, 125, 250, 15 000! No to, ale będzie coś to jest coś dobrego w końcu. Dobra. One position, tak żeby tu był LF, będę w niebo wzięty. Zamykam oczy, raz, dwa, trzy. Czy będzie LF? Otwieram oczy. Kurde, ST. Ale dobra, to już się przyda może. I teraz to. Two gold. Dobra, z lewej Sako. Z prawej ale Sako może będzie szybki. Może będzie szybki. Dobra, update. Team. Zobaczmy live eventy. Tutaj zapraszam też do dołączenia do ligi. Procenta na live, tam graliśmy. Championship tutaj. Grajcie. Kings League. To nawet nie wiem co to jest, ale dobra. Co jeszcze? Plany. Stop tutaj. Nie, nic nie ma. Zaraz zobaczę, co coś ciekawego jest. Teraz ja ci nie ma nic, to przejdziemy do live, zobaczymy Golden Week Blog Pasta. Co to jest? Przede wszystkim się dowiemy. A trzeba ustrzelić UFO. Na kapitalne uderzenie. Teraz musi. Drugi raz musi. Cudownie. Ładnie uderzył i teraz. Świetnie. Co to będzie? Tworzymy paczkę od razu. Blockbuster Pack. Gracze. A tu tikety są. Okej. To cały czas to jest. Ej, to będziemy to na live robić. I zobaczę jeszcze, czy mogę sprzedać te tikety. Byłby zajebiście. Ja to 500. Mogę. Jo. No to patrzcie na to. Ho! Będziemy to na live robić, nie ma opcji. Team Crest. Booster. Nie. Booster ST. Nie da się skliksować. Srebrny mam ten. Dobra, będziemy na live to kliksować. Ale będę miał teraz pieniędzy. Ja. Ale teraz pieniędzy będę miał. No to ładnie. Dobra. Będziemy robić też activities. Nie będziemy robić, bo trochę za mało czasu. Dobra, zróbmy jeszcze drillsy. I spróbujemy zrobić hazarda. Drillsy. Na live oczywiście gramy z wami. Jak zawsze. Pyk. Pyk.
Nice. Nice. Dobra. Nie za mocno. Bramka ładna była. Chociaż. Dobra, pyk. Okej, trafiłem. Czyli mamy Drillsy i zawodnika. Super. Szupel. Ła, moje palce. Szupel będzie. Jaki to będzie piłka? Wow. Dobra, tutaj to będzie trening tak. Okej, to słuchajcie, ja to zrobię teraz, w tym momencie, oto. Poczekam, aż życie mi się zregeneruje przy okazji, bo i tak o 12:30 live. Porobię tego trochę. Z lekko. Nie, dobrze. Porobię tego trochę i na live będziemy to otwierać. Czy na odcinku. Nie wiem, napiszcie teraz w komentarzach, czy chcecie na odcinku, czy na live otwierać te paczki. Za lekko. Ewidentnie za lekko. Boom. Te paczki, które teraz tutaj trafię, to otworzę teraz i już. Nie będę tam na live'a czekał. Trafiłem od poprzeczki. Ładny gol. No nie, teraz to dobrze. Bez przesady, poprzeczka druga. No to tutaj może wpaść. No, stałem z tej siły drżę w poprzeczkę tutaj. Co? Spaceship, statki kosmiczne. No nie! No, głupia gro. Nie no, głupia nie jesteś, bo... O nie, milimetry. Milimetry. Strzał. No nie! Ej, ja muszę dobrze wycelować. Jest. Dobrze, chyba raz nam został. Nie, już nie. Dobra. Dobra. Otworzymy teraz tą paczkę, te dwie paczki i już. Pyk. 7,5 tysiąca. No to i 2, to ojej. My jesteśmy bogaczami w tym momencie. O kurde, 150, no to 500, to chyba trochę gorzej. Jej, jesteśmy bogaczami. Jesteśmy bogaczami. Dobra, w sumie to tyle. 60 godzin do końca tego, czyli 2 dni i 12 godzin. Będziemy to grać. Jeszcze to przed live'em zagram. I będziemy otwierać. Tylko w komentarzu napiszę i zaznaczę, czy chcecie na live'ie te paczki, czy na odcinku. Tak więc, jak to się nazywa? Ticket Stub. Okej, dobra. To mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć. Do live'a, cześć.